Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di amang bao dohot eda nami, jalo ma hamu ma amang inang ulos on, na so hamu ma on, sehat ma hamu, panjang ma umurmu tu haluaon. Denggan ma, rap rade ma hita di bagasan marsiulaon tu joloan on, tima. Ya, kita sudah menjadi besan ya, jadi tolong diterima anak kami di keluarga Lae dan Ito, jadikan seperti parumaen sebagaimana mestinya, begitu. Jadi kami serahkan mulai hari ini ke tangan keluarga Sitompul. Terima kasih. Ya, na uli ma hudok, amang boru. Andor hadumpang ma inna tanggo togu-togu ni horbo, andor hatiti tanggo togu ni lombu. Naeng saur matua ma amang boru nami, patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Jumpa tong na niluluan, dapot ma na jinalahan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Dung annon diuloshon ulos on tu hamu amang boru, sahat ma hita leleng mangolu, jala horas-horas. Tongtong ma di bagasan pasu-pasu ni Tuhan. Musik. Keliling, keliling. Ulos, ulos, ulos pansamotan. Ulos pansamotan. Ulos na uli siganjang na puang. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo. Pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Anggi dohot Tuhan. Marhite-hite ulos pansamotan. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita. Anak ni nunga gabe helangku, boru ni nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Ndang marsiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap ma unduk hita di dolok tu toruan. Ulos, ulos, ulos pansamotan.